kókó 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 ilẹ̀kùn àdúrà ni mo kàn bàbá ṣí fún mi kókó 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 ilẹ̀kùn àdúrà ni mo kàn bàbá ṣí fún mi. ọba tó ní kọ́kọ́rọ́ Dáfídì lọ́wọ́ ìwọ ló lè ṣí tó sì lè tì ṣílẹ̀kùn ayọ̀ fún mi. tilẹ̀kùn mọ́ gbogbo ibi àti ìbànújẹ́ fún mi ní ìtúsílẹ̀ lọ́wọ́ ogun ayé mi. àìṣẹ́ èṣùrù láyé mi bàbá fẹ̀jẹ̀ rẹ̀ wẹ̀ mí ní àwẹ̀mọ́ kúrò nínú àìṣedéédé mi. mú ẹ̀gàn ayé mi kúrò pátápátá bọ́ aṣọ èérí mi dànù. kí o sì daṣọ ògo rẹ̀ bò mí. kókó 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 bàbá ṣí fún mi. kókó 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 ilẹ̀kùn àdúrà ni mo kàn bàbá ṣí fún mi. mo kànlẹ̀kùn oríire bàbá ṣí fún mi. mo kànlẹ̀kùn ìṣelógo bàbá ṣí fún mi. mo kànlẹ̀kùn àlàáfíà o bàbá ṣí fún mi. mo kànlẹ̀kùn àṣeyọrí o bàbá ṣí fún mi. kókó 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 bàbá ilẹ̀kùn àdúrà ni mo kàn bàbá ṣí fún mi. kí Olúwa kí ó gbóhùn mi ní ọjọ́ ìpọ́njú orúkọ Ọlọ́run Jákọ́bù kí ó dáàbò bò mí. kí ó rán ìrànlọ́wọ́ sí mi láti ibi mímọ́ wá kí ó sì tì mí lẹ́yìn láti Síónì. kí ó rántí ẹbọ rẹ̀ mi gbogbo kí ó sì gbà ẹbọ sísun mi. kí ó fi fún mi gẹ́gẹ́ bí tinú mi kí ó sì mú gbogbo ìmọ̀ rere mi ṣẹ. kókó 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 bàbá o ilẹ̀kùn àdúrà ni mo kàn bàbá ṣí fún mi. mo kànlẹ̀kùn ìgbéga bàbá ṣí fún mi. mo kànlẹ̀kùn ìrànlọ́wọ́ ìyanu bàbá bàbá ṣí fún mi. mo kànlẹ̀kùn ìmúláradá bàbá ṣí fún mi. mo kànlẹ̀kùn ojú rere bàbá ṣí fún mi. mo kànlẹ̀kùn ìdáláre ìfọkànbalẹ̀ ìtura bàbá ṣí fún mi. kókó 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 bàbá wa gbóhùn mi ilẹ̀kùn àdúrà ni mo kàn bàbá ṣí fún